Дай не пиздеть под ногу! Time.
Yeah.
парень. Ну, пари! Ah!
Жовтий, жовтий. Дідь, зачем ти включиш контакт? Льох, сорі, ви орєш в атакі. Паніку наводиш. Паня, паня, Casa, keep going, keep going. Yes. Luis. Pass, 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 pass. Come with it.
Центр право! Правильно!
Вика, блядь! Браво!
Thank you.
Thank you.